Pabiarsa SD HD Jakarta Pusat ngamargiang simakrama pinaka pertama ring warsane mangkin. Ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 34, Pura Agung Wira Satya Buana Tanah Abang, Jakarta Pusat. Sapisanan nyanggra Nyepi warsa saka anyar 1948. Ngawitin warsa 2026, kulawarga Banjar Jakarta Pusat ngamargiang simakrama pinaka pertama magenah ring wantilan Pura Agung Wira Satya Buana, Kompleks Paspampres Tanah Abang, Jakarta Pusat, tanggal 25 Januari nilintang. Simakrama kamargiang ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 34, Pura Agung Wira Satya Buana, sapisanan pikiling Nyepi warsa saka anyar 1948. Acara kadulurin antuk ngaturang sembah bakti, kalanturang antuk Dharma Tula, antuk ngrauhin Ida Resi Agung Jambi Dharma Kerti Kenaka, pinaka narawakya. Dharma Tula inucap ngunggahang patitis mapahayu ikang buana, sane mapaiketan sareng pamargin pujawali Pura Agung Wira Satya Buana, sane pacang kamargiang tanggal 3 Maret. Dharma Tula inucap taler kaptiang sida ngicenin tuntunan sapisanan selapa margi majeng umat Banjar Jakarta Pusat, mangdane ring sajeroning nglaksanayang pujawali saha rahina suci Nyepi umat setata guyub tur upacara sida mamargi antar. Pusat melaksanakan masimakrama dalam rangka pujawali yang ke-34, yang mana jatuh pada tanggal 3 Maret 2026. Sekaligus awal daripada bulan yang Januari ini, kami mengadakan Dharma Tula, yang mana yang memberikan Dharma Tula adalah Ida Resi Agung. Beliau menyampaikan bahwa dalam kita bermasimakrama, kita selalu guyub, selalu kerjasama, dan ikhlas melaksanakan. Walaupun apapun besar yadnya kita, kalau kita tidak laksanakan dengan tulus ikhlas, tidak ada artinya yadnya itu. Maka dari itu, saya juga mengharapkan kepada umat semua melaksanakan yadnya dengan tulus ikhlas, dengan hati yang suci. Mudah-mudahan yadnya itu akan berjalan dengan baik. Nah, begitu juga beliau Ida Resi menyampaikan selalu saling menghormati. Mudah-mudahan kegiatan pujawali berjalan dengan baik dan lancar. Labda karya. Tios Dharma Tula, simakrama taler kaidin antuk rapat banjar. Lianan punika, dudonan pujawali taler kajantenang ring parum punika, sakadi baksos, ayan kesehatan gratis, miwah nandur taru, tur sane lianan. Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.